He whakaaturanga rongonui a Style Pasifika mō tana whakatairanga i ngā mātanga whatu kākahu o āpōpō. Ko te wawata o tētahi wahine Māori kua whai wāhi atu ki ngā whiringa whāiti o Style Pasifika kia hau atu tōna rongo ki te ao whānui. Hei te pō tonu nei tū mai ai a Style Pasifika ki te whare tapere o Vectra, nā reira kia tahuri atu tātou ki tā mātou karere ki a Irena Smith. Irena. Kei muri i awau ko ngā kākahu a Kuni ka whakatairangatia ki runga i te atamira o Style Pasifika a te pō nei. Engari mō Aroha Peterson nō Ngāti Kuia me Te Waipounamu, koinei te wā hei whakaatu i ōna pukenga ki te motu whānui. Ko te wā tuatahi tēnei e hura ana a Aroha Peterson i ōna pukenga kaihoahoa. He obi, ā, ko tērā te ingoa Hapanihi mō tēnei. It's part of the kimono which I've created because I've entered the Asia Pacific category, so I chose my themes uh, Japanese and Māori. Kua whai wāhi atu ngā kākahu o Aroha ki roto i ngā whiringa whāiti o te whakataetae hoahoa kākahu o Style Pasifika. Koinei te atamira mō ngā kaihoahoa kākahu nō Te Moana-nui-a-Kiwa. Te hukahuka, tōku tino hiahia mō tēnei pō. Ā, mō tokomaha ngā tāngata ki te kitea i toku mahi, ā, nā te mea tino roa te wā au e mahi ai tēnei, ā, pirangi au, ā, ki te whakaatu ki te ao. Kei Ōtautahi a Aroha e noho ana. He tauira ia, e ako ana ia i te reo Māori. Ahakoa kāore āna tohu mō te mahi kaihoahoa, Nā te aroha tonu me ōna pukenga auaha i tutuki ai te mahi. I whakaaro au ki te ōrite tēnei ki te korowai, tērā he aha i puru au ngā huruhuru ki runga me te hukahuka. Tino roa te wā ki te mahia, engari he tino pai te āhua ināianei. 10 ngā wāhanga hei whakauru i ō kākahu ki roto i te kaupapa nei. 3000 tāra me tētahi haerenga ki Te Moana-nui-a-Kiwa, te tohu nui mō te kaihoahoa toa. He putiputi rāranga tēnei. Ko tēnei taku whakatūranga mō te musika. Ahakoa he āhuatanga hou tēnei mō Aroha, ko te mea nui hei tāna, kua whai wāhi ia ki te whakatinana i ōna whakaaro ki te atamira o te motu, ā, ko wai ka mōhio he aha ngā hua ka whai mai. Ehara anake tēnei i te kaupapa whakatairanga i ngā kākahu, engari ka kitea hoki ētahi o ngā manu tīoriori rongonui o Te Moana-nui-ā-Kiwa, pēnei i a Annie Crummer me Dawn Reid. Mā te kura tuatahi o Manutūkē nō Turanganui-ā-Kiwa ngā mahi Māori e pīkau, nō reira kāore kore he pō nui whakahirahira kei te haere. Scotty. Kāre e kore, Irina, kāre e kore. Tēnā rā koe mō ēnā whakamārama.